Ok. Albadi malbe diam kan sambadi lam dangaro to manyaro ni mono safo nyo continent oto gofono dol ko nye buntalo ngalo nyindula da fanni mo jamal kat tanyo la nyindula ndo dangaro manyaro ni mono safo nyo gofono to buntalo mo jamal nyin kramde wante malo ndemalo dol ho may kan kumandi munela dol wonde na manje bar ngalo wol ye buntalo le prifa dina manyaro nko wati do ninko sambadila ngalon dol bije inin kata nyindula to fanga ban takki kandandan ndela manyaro to dangaro ni mo ne zapo ni bundalo to gofono mo hakil di malle ben no made okay anna nga ke ko kacha do mandi bari ngalo ke jama bale be dendi nyinjulola e ko tabulala bori keso ila sunkuto lomba ila lalbayo lomba wotela haji jarala lomba fo ila muso lomba wotela side chick so lomba malande bari mo jamal be dendi nyindulan e ko ni mam boro min ite mele la muso siso kan katay kende nyim bori keso yalla nyim bori keso bori keso mam betea bari mbadi mo man nin ko le bla kilina tinya e kuma kan kilina kuifu woto e ko kewbe am anka kurtu dun nati kewbe manke kurtu dun nati we dulale firin bar mol mo long ni o fo bi jaman dinni we o to bi moy aga fonta nga nyimmin do musipalet belto ben tawto no wonten kuma moy la waka fahamil bar kuma meri ngol to mi yalla han bi dinni won nyanta wolon dal fam okay nim boto nga arrière ko ma demanding bari somebody's platform program olam comme ko le man system yeah diamo feltim ba ke kan mamin sambano ni diamon ba sambani den kilo na mamin sambani den kilo nga sambani diamon mo bela somebody abol nyam ala barka bak nga arrière ko ma demanding okay kyo ka raj a easy battle musol fana ndanyi ndula to bak musol to rajinola musol ba rajila dawda ha ita tawbe burukalale ba ita musol rajinola because munam ate manke lolati ke wala mu lolati nga nyim fo kumo dumo modol yalla ndaka min fo nkad lami ngaba bar katun ko ke mu lolaleti anu lola ka okati o easy de bage bar ke o dol bije e manke kurtu dunnati a manke ngene menene a manke nendirtide akata ni kumo dumol ke o be manke kurtu dunnati mun ya sabu min man bambang la rango kan ale la woni akilolet bari dole musol soto dole sunkutol soto dole lalbayo soto abena ta munala nga forex sa musoni kewtemo e kata ka dole ka boro le sang dole boro le londi famwe bori keso tubabo le tubabo je ko kilim felde mbatu ngo fali yalo ninko tubabu du titano afrika ko mo muto nyalti nyin dulale ya sabu mol kandalo je to baki nkafo ko tubabu du titano afrika ko e katenyun na molla bagaso le ya dada ku ni ya dada ku ya murundin kan koteke ya wafim wala na courant te banno la afrika katummunam e ka bonnin tolle ya kende mali be safe furi ngol ya murundin nan tolya ni tata jibe na suol kono prastamol mweba gambia ntola prastamoro ni niva queen e ka sero minke sunkamo mimbela ni sero mimbela jang yamara wo sero le be jamboro la bang ngan hakilo murundi ko ma dawani ni tata na loptanol to de ni tata ji e kan na boro la sero ta nyamen anim jang sero imunta fo fatata niva queen jumale alon wo bor kesa kuniyar ngo koy ma ko prastamono jumale alon mbele wolon muna inata tubabu duje nene niva queen o jejan jang ma fon no akadada na ni asia ma fon leto jana kan tuse ni namba kunun kabrinta nata tubabu duje jam borol ka sera nyama nin toliya borol ka sera nyama fatatale bari mbatude manna bor ku kaccal folo nata bor kilina la ku kacca ntolo nga bonan afrika nga nana njang nga tubabu la do ku nya beje nana ta jata kende ala karola bi ka tubabu ja ka simaya ka tambi mo fingote tubabu wala ka simaya ka tambi mo fingote na ba nyama bin tolle nyanta simala ka tambi tolti ban tol jibe nimmo mo futa 75 years rek abanta ete kala fudo le konkon kala fengol lampi e katere la fengol lampi kan tarinke 90 years e katere fengol lampi kan tarinke
bari bes tubabo tarla musode kamalli ngode ana mama kamalli ngode mba fulangol de woto mil siata mba ma nyol fawol de ini mama han kam hi bamal be existing kato munam ye bori kendo le soto e landi nye mil ya lon ko e futa tenting bari fam han wonten fam kontol fawol ya fam bori kende tije mbenyum complaino kala gambia le wo anin afrika ko ana doctorol borol teloptano to femera nga mol soto le bar boro ka bona muntole anin fa betiyata fa man betiya wala nyantalon borol ka bona muntole wala nyantalon na mum bor sifan ka wala min wala nyantalon na jumanyo la boron ka wala min jamano ba fo europe la boro ban ka wala min ma fo asiano la boron ka wala min continent juma la ka dala wo boro le sifa jamalu de data e to le felenti jambi to wabo jibe ate kamen bantale aka healthy bantol mo fingol kamen konotole nka keba ya konotole ke kanan jela kan jibe jamil be labarli e sanjol siate bala jatoti ni aje ik abe do yare ngi koko ho nyun kan betala 18 years oto 12 years o ni aje ani nani tubabo 18 years dindingo lo tata 16 years dindingo laban fam ko mil fam ko fa mil man faham mil la faham ro da satene ba fa ko nyin tubabo siata nyinde bar wajibe ntol katara do yari nder baranka keba ko to anun kana jeta to o tubabo fa be ni min compare police jelle bi jamilal ko be ponkali ye uniform wol dum bar itala siya bata wot bar munam ajibe domorol betiyata borol betiyata I heltita yele jata kendia dada aku bebe lo kuri ban tol mebe afrika muna kanan taraje akabona mun tol nin ko be jansin na famata betala nga arrière kono to ngata la rango kacca bayri intala buro de jamal be dandi nyum fannala kata boro mi ngi ko ke ibatu ila jego ningol la kamma o to ila sunkuto la kamma o to ila musodo kamma Allah mani akilo la nka wina afrika ngana badula kilim falantim batanga jesene ni jandin katammi tubabo ka sima ya mofingo le bambanda tubabo de tubabo ka bornin ferole nana ta balula dunia kon aka bornin ferole jata kende wala ko ma dal ngo folo dada mofingo la ngi pasi bir ngi sabang julle bambanda tolti ila tomorol e kamili tomo ani ila nejo be jamen ale dada le bambanda ntolbe munekala ala nga boro ni nga isa den ko mi woto na tomorol ngi dada betiata ni nga cheke tol ngoto uniform wala te hanyilanna e kana yede de e kay uniform du ke famal fitindi jam polisol ñeñul pousi kara jolon janade e mam bambang bare munamo ye prof e kabori kumalela bare mbatu jata kende al kumat tuma lamin na ngedan jata kende ala ngedan abele bari ite jato man kende ni ta fata ko junubo min bije man ta tubi ila al kiyamal ka nyanka tubabo len dan jata kende ala anu ni en dan ku jamala jang ngasi ko ha hey tubabo to lenge dan to le fengal ngasi nga tenku bare mbatu sila ite mu kewati mi ya lonko ini la muso be nyokan woto ini la sunkuto be nyokan woto ini la lalbayo be nyokan atol be nyoti ya gila be nyo halakela kanyo yerenke ala lo lungolum bari te mumuke woti nga hajo sote tele balade bari ngake jamale sobitoje jang itafola bari jeno mo kulloto fennete nyoje mo kulloto fennete itafola de bar ni mu kuma kan mi yalan ko mbatu nga bon abe dunna bungol mil kono kuma kan ya tadula lo na anu na futata bunda na kon kon Allah nyum kuma kon amanna imanna address dunga bulude bara hentelen akantelen ni bayri nim molu ni ila musobe nyobulo abekun ila muso bayri muso dol bije kewo dol bije e kanyum moy muso la muso ko ha ninta kema bu kan weekend laran kan ha e akasotole e kam muso ja kema e kodo sota bumbalu lo ay famulu soto bara kema bu kan weekend laran kan abe bulale because min aksulata min na fending wala moti o fending o kewol be ma soto muso sulata fending na la ni million be kamin tu setanting ni ke fam mananka kono be siringa kono moto balu kono muso sulata fending o minna muso ta banno la lonna asulata fending killing ni wote to hani mune be bulu wallahi sita modol ya tay bante ya nyoraje 5 fa tap funding killing asulata wala mundi la rango e betea
ni lara man bete ya muso man sule la man sule la ila private jet wala ni la muso fenko ni nga nyim fa muso dol ba fa kana fa muso be hakili ma kacca nyoya kadiya modol bi jol kala modol ya lu nante kan ko tilin dame kana fa muso be laftali de tuk hakilo man kabaranga man men fahamro da satetole imu dindi walati ite ma fahamta ka mimvo wala ne ko kana fa muso be ite ta faham ne mu dindi walati bar muso sulata fendin na wo million be ma wori de fendin kilim pet wala la rawati bar kewdol fendi i manke kurtu dun nati kabri nyim moy tumumine ko borol bi je niyo mira ki kamele e tata kata bor kesol sang a paketol kala ndila bungono bar mbata nga fay boro kaminke ye boro keso jele tumala min ne ibu kame ni boro keso min chemicalo jite kono ake fasol le charge file kan tumala min ne ite wala na ala muneke ay kewala feeling bu kamede na ya yele matumo min kuntulale na I start yele mala kabrin one like once I start 1 second 1 second 2 seconds 3 seconds within about 8 or 11 seconds aka kuntule pata bari ilafta ka boro le min puriye me santo anu wala na jeno ye break o kala ni e jire ke nyanta relax la ne ba nite boro min ite be santo because I hear pump le fo jata ngan wo boro fanan kele ila manhood fasol selsol le kuntu ni ka boro mi wati ila selsol ake kuntule mo jama biye ibu katano boro koma bari malum boro la danger ala garawo be nyamen nim boro keso nalima tuje ibitale isanjo ta isanjo ite koto la fan ila ke yabe fala dak wota be lamfula because boro yes ya hada madi wojele nin kombe tubabol iman kende ya nyunu man ken tubabol man tara kende ya ring nin ko tubabol man tara kende ya nta fule bede ba nin ko man kende ya al dol ka fahamle muna nanga nyumfo because munam e man tol nin na lasilo la tol tun kanta nyamen data nyamen min di tan tol wala di tan tol lay tol tante woti ni na tan tol ya e tol ta mutano la wo nyama ta belief soto no nyama so e tol ye min create wala ne ko sinis belief e tol min create tol ga belief wala la so ya borol bi jane e ka tuba muso jel mili yalon ko an mi mo fin kunan tuba kunda be e ka tuba muso jel mi an kana kema ay mo fin soto mi yalon ko bambantale kan min ba nyori layje yes e kandel mo fi musol fananjele nka sotole mili ya lon ko dale ke mal bu ko kuno le rek yetay mo soto banta min ba keleje ban nga nim fo muso mi ya lon ko okay ate ba fele bi somebody na kullo le ma la sa chik so soto e ko ha nke ma bagasi ndimo le babulo na ya kenyeje nte bu ka kufil wonno dara mbole be obulo o kante senele fay mbantak kunko akadunje la sene kendeke akambane tak barajibe katumulum ke woni min bigi we kullo soto ke amanka bete de ke wodoli kullo soto le mar fa nyima fanten kullo kuti kata bore keso le san ya lande e kawole min ila muso koma o fana ni tata taw min wolo muso man tara mood ila sunkuto lomba fo ila chapel ila sachix lomba fo ila lal bayante lomba fo nyindon ila kay lifin ma tuti fo ila wolomba fo ila fanko lomba ni wolu wete man tara mood wo man tara mood ita taw bor keso mi ala ite wolu wete la suto kuliyale mal abe kuliyale mal nyim bor keso mo jama balle ka boro le sangi kamin so yena jibe sangi ite be sangi jelu e ka boro min at this moment ibe sangi jelu hani dindi merwol mili alon ko iben toliye duumala nsanjo e duumala woto nte fon la age mate woto min ben toliye santola mo jama bije mil kanyim boro min pour isa je seleno la sunkuto kan woto la muso kan whatever she or malo pour ibe seleno no kan akan nyamen nyim boro igba min kanne bari malon sai ajibe ibe ejo min to sai nin atre itebe tattile 35 le 20 le 25 le 35 le min konte fa nyim boro mi ngo fa ngamera famille nyanta okelo wol nyanta tar la age of 75 because wol la lifo le banta wol nyanta tale wol satra yela dunia sukuriya tori wala banni wala bari ite dindinto itebe ikaya ibe keya be fale ba lamfula imanta hanidu la folo ibe fantinya ite ko nyim fano ite be fantinya la nyim fano le
ha nga me santo nga juru rek ka kochi ka juru ka kochi lungolu boro ka kochi yim boro jele amtale ni min atata si kono abe wailande bara abe nak ase fendi la memo problem ot because munam na nakite nuwo bala abe locate do akilinto ajan dol tag boro be buka digesde boro dol ni tata foy dunde late nuwo kan konoto ase je chemical min bala asa crack no la busi mulun ko ta jani konoto anu nuwo ite pompa yela ke ya donde fa bambanda ase faso lamfunul abe sel sol kundulala mobile kuto ni asota batterie 4 beti yarine bar mobile felende mona ala batterie mo jale bi jamilan ko ila batterie man beti alkana comment jande bari ngalo mo jamal bi jam feral le be bulude alkana comment jande etela mobile o batterie be beti yarinu sa man beti muna saba man beti sel sol le batata kundutal fem fe yaji aka panne hada madi unka panda men sakantu ma joram bari la pano atute telebulu bayri te ko ite fan economy la pour ni fututa ye musolu ye la muso juru kende aliye me bari te to kala ite ko tabe tala musol kan ko kongo ite be sellim fanol kan ko kongo fano fan ya wulinde ibe far rajila lela musota enjoy la ata enjoy antonya fon fania alkana jelede alkana masibo babi mole katu masibo ko jelela mbe nyum fola han wobe yalante modol bi jewol kante folo wol ka mutante la ko kumu dramalete ngam min foy ka don ko keso lo mari e ka muta dramalete a try by all means ye fan economy bay te ko fanu yo wulinde nyum musol nin ke no ma jang ibe tolan safela dula don ni be nin telephone sex ko ka chala jang o be la firni yala ya dada yala ya verse ye salary di yala o salary Claudio nyinga be la free yemin Claudia nyori just encore ka nene ifan economy musol bi jande ni atebanna ala lungolum mole ka wulu ala lungolum ini mole ka nyo soto ala lungolum e ka mole dam mole ke dang atebanna bari to ko fanu ya wulinde Facebook ko kono musu nyino fani wulindo wala ya nanta fa sign fan ni nta fa hani nga moje fan mi ya lonko nga suutele wota ninna mo kendo lebe teri ala bayri ntol musiciano lebe ten sometimes nka mol soto le mili yalon ko betiata nga la fika connection o make e saje na kule tarata kan easy le nga friend jama soto connection o for example ninta be Hamburg yan Germany mobe Italy misal fe atomu fatutu woto Mariama nga add on Facebook Mariama o bamero yalon ku kilim fam fam dembo samba na programme la musol yamer ni moli add Facebook la won na tay kesle kewol beten kelint okay modo ke at on Facebook ase keno la tele pour ke at katon komunon kufula lebeya musiciano celebrity modo kotendo mi anko aka business o ke wafiro ase ad no on Facebook for example ntemi mo artist woto mudi ya mulati woto nka molso nka mol sensitize jang modo central profile o jeno la in ad muso baro man min ska in kanude da man kanude asekeno afana mu business lalti wota laftal ka interest na programme to ba nine adnia accept I fen share be Finland yalla nta fana sa share no pour mo nyaaji ay ta viral nga modol adle asekeno wal camera nkane kesle yes nga fonyo wo mu 2 years ago let nga fonyo fangala sa mbuka keno you see ika model ati kamle connect chesla bari mana mo programme on atle spécial ite ta muso sa fait Facebook kono woto na ba contact kono telephone sex nin telephone smartphone on te malon jumale nin kiriyede 5 video call be bonni nin barabe gambianol batandi kanede because ndola na futu wala tinya ay kenyo jawti kanyo expose ye mo jelle expose asiata futu jelle tinyat asiyat WhatsApp voice note jelle janjanta asiyat woy futu jelle barama asiyata ñin telephone sex ibe fantinyala mbe fantinyala mbata nga fonya laro no mari fano ñum fano ni ñum kurto ntemala muno do bari ñun no titano ñokom e kate anun dorbi bari kamale ko ha musol ka fako kew na eji bake na tata eji nte buka kontante mbonka kew min kame fen so kewol ko bari nte buka me mbata ta borol san sallala eta borol san ka landi an ko kilimi de ngalan kew dol tata through this e jiko soto ko kana musu dole ma
so wako ko ha nkana nanne ibe mun tole ya ay wako ha baby oto a fa lal bay fa nyaale mata fa lal bay wallahi chako fa mi mu chako ta bukala fi fa chaka so ngala ba ko la fa ay be nyaale ha ni ngo ndebe baduga nyaale le time soto le biba anga time soto so mbebe na mun ngabe ngo pa ko to jana mun to ma fa jana Napoli lo Johnson indi oto ambok bano fort oto kalsuala o horton de woni kono iya ha okay ngabenje munjin ningo Frankfurt yalo na molisiar okay okay mbina la yembate iteta o boro min kesafula ko bi ni mata nyol mbe ku kala nyen ni mayin tewkati bi abulal iteta o kesafulol mi woygi e kenot ay fasol content o muso e ta ko ko te ko ante fam ba manon ko manda ko malon malon mbar musu jumale wuluta pour ngata jete ben track am woto o neto ko binte fontina non konte batari ni sino ben tan yo boro min muso manna ite bo bunkon wala famu disaster bari boro ko nite ya mi nyanta kala do ko kele ni mala do ko ke nani janjunta ngalo we mo jama soto janna e boro min planol manta e sofata jelo e sofata je yele Donald Trump ñing lakka wodulant ya lakka jele ya lakka woto foy famle ji famay ye sumuna aboto to inata kol bar fam dol bi wol ke kol ba dol bu ke kol bar dol ni be kol wol ga bol ko kewdo ni be kol ba bala ndoma bari yete nde fel wolu no o ye block because itoli yalla nak boro min ke to la wolu nga jartale ye block dol bi at least yo muso ñu dumo de ta dumo bari wakato appointment cancel wala e bo ko la ba waya fa wolu vila ko bina na manano ha ya don vila nte ko wolu be espero ba problem ti so sama bina la no ko sama bina ya appointment ora ate so na boro mina da wala wala mal ko ni ngaji janga na boro oh no vila wala de somebody la program on like ba gra vila wala talla no somebody ilo programo like bagrama nko hanin kam fata bo ni ngelo programo jiwo bo e kamera kam fa be rek yema ngeewje nam wol be tendinde ay mo jama so do bari ta fola because ko lolo mun e ka jikilo ka kanane pour nyin kam ye me asiso kan ka tay rek bari mi boro mi wo cancel ta tumo min ka fa bari bi rebe dula hoto because boro mi ya nene ya min ngalo wol ya nakam because ni data YouTube aka minke niya minima muso soto ika beta rajel so ta YouTube ibata rajel aka minke nima muso soto so muni promote ikali wale yatin na modol bije kabri ye muso soto ila muso isobita ko ila muso be cheat kan modol bije wal sobita ko ila muso be cheat kan modol bije muso dol bije wal yana ko nte kema kay afode be ko yar nek bari mfana ngalon ko nimbe momo soto abe jam fala nyum konyola janam afamat na betala benna wala woto ntekata la side muso dol yebe ke mal cheat kan ke wodol yebe le muso cheat kan because ngonom e ko nyi laram wala man bete ya mbadi ngal bal fantinyala al bal fantinyala abe ko nyi ke bore min nado yiri sulolu bijele ye yiri sulo jele wo buke londi de amanka ko ni aminga be londi la de bari kat wo min kanen dankan Africa nani yirbori sulol tending e katara min kanen dankan wo ka fengol le repair konoto wa fana I'm not sure bari nene ma use nene ma long bari ni aje ngafo nyama because wo ma wo mu feneti ne from the sand coming duma ya bondi na ya bule jio kono e kamin okay wo dali wo fannala me sobo soto lale ko bete ya bijele katon ko munum ibetalla abetalla ko repair kane bari ntol fana ya mo findu han kabi londo be jele de na londo mutalal no londi tiolu I fata le banta tak ba do man dingul tuta jele de kilin na le bijele de wole silo do le ne milan ko ibe jio min na le pour ay konoto repair ne atare dame tani bar kewdo bi wala necho mu munete wala necho le data wo nyama e manke kewte min bambanta e gam fan kewdol biji wol mambamba wol natural tal wol la necho ba wala nyama mambamba kewdol biji wol bambantal bar muso do man la fa ke mabula la anda ke mabe manerin ko sun tun kono suluwo o muso yalo no kamin soto odlanto o muso yalo na te kamin soto odlanto sungudo do fe daman so ala kambano bulala abe fa ka nyin kambano ka nyate ka poka bus nyun ka feten duma ka kumo stam
sunkuto mambola aman sombola kambano no malo na mimbije bara sunkut jele bi jamili alon ko dale la kambano le nyaal tenan afrika jele ke bute ke bam hanwo be nyin kambano nyo ate al no kambano kamindi yala no ay na kamindi yala bari dolfe ndi tata beng partner dolfe milan ko mam bambang e ko mbata ngata nyum borol ni kanyum boro mi ibe sulul fala dak i fasoli be kuntule be fala dak ibe 35 years imam ibe 35 years imam 40 si ilam futa ibe 40 years imam 45 years si ilam futa ibe 20 years itaman 30 years si ilam futa muso te raj nola o mo kalipelet ntolla mo kodoti e kam fam so ite alon ne ko ite le se lano bari tamu lola ite le se lano anu lola dum man garanti wati jumala belala wati jumala telala ite ñun nañu mboro la ke mimmilala muso ye la ñi mboro min muso anu dolbiji ya soto la bungol kono ya maboji pour ñin kam may se meno ko enjoymento dobi ka soto ike fanne racc yes ike fanne racc because munam ite ka sala o muso kam o muso be enjoymento da mal receive kam because munam ite ka tara meri nga siso kan e ba nyori laje ate ba foko wallahi enimbara ite ba kan because boro nyin i witalde bar boro nyin sa ayela ke ya londile sa ite balole batata bar ke ya nyimbe lorino wati do ite ba minne be sele la kan i fon kalo i fasitale bar ile ke ya da mal be lorin ate ba fule nimbara akata enimbara ibakan ate ba receive both sides everywhere ite ba kan sando ibalo batata bar ke ya belorin because boro nyinne ya jak fa bambanta kan ifasol be kuntu kan selsol be kuntu kan dankan selsol be kuntu kan dankan can you imagine ibalo bata bar ke ya belorin ite balo ibije ibakan imanjino niti ya mafo gita sai itate yeddo moro ke woto e ku woto e relax ta na e balo me ka fa ni wa kan do sai no fo ni mu do moro leti of course itele akate do moro te ko bari ka tandala koy bambandal bara malon koy te titano nyin kuol koma ni te ma nyin kuol min ibuka keno kewote ni ma nyin kuol mi buka keno kewote ya kewoleti ni ngaje mol fongle boru sulo londi la bunkono ani nying bor keso landi la bunkono ni yeje mbuka fode baron sonno mo kon ka foko so ni te manyi min yote buka keno kewti yes because ani bani dama fo kan nyina miraje ni manyi mi buka keno kewti nyim bor keso la alnye tuje is armed produced by white peoples Europeans okay nyim bor kesol ibuka bantola Africa la jil Africa la ba fon yo ken den nja yale tije misal fe Westfield nyol law horton dingol kono bir kama nyolu boy ni futata wo dulanto ani wo bakaw kabo like bakaw garas kata Africel ma fon la wo dulanto il faut de ñul tara jël ko misal fi bor kesso fangatantene e ka jël fon ka fo abija siata il faut ka jël ka il faut ka wafi abe jël abe na suko na bu ka banje abe Afrika bu ka banje mfana na odindi ya watu ninte fonga nyim moy fambuka e ka mala e kaje nim misal fi modo nata san e kaje mim fonka wafi ka budo keta la kala kata ka fo ko ni mi e ka me ba kele ka bete ka mene of course abe ofala le pour yeme but I can't damage at the same time. Ako ila fiancé wo, ila sunkuto wo, ila muso wo, ako ni nabeta bor keso landi jana, ba ni mambam fana adoman nyinten domoroti. Barite umuta muneti benekino ka mondo la ka lumpa. Ite fambulo because boro le ming ite fambulo. Ite fambulo. E mantare fambulo. Nille betulaje ni ila muso be cheat lale abe cheat len yes because by the wall man sila alala halako be moli fe kanokono afutu wo asunkuti ya kamani awo abe tu halako be moli feje na man tarke o ka be muso kan cheating be soto lale
bar muso cheating la min katu kewol no mala wati ike kema bula bun kono katun ko wobuka dara wobuke te sene kende ke abuka dara mbodu la kun ko kono ba ke o nyama e ko kata mo le ni banta hala kolum i fanan felenti de ibita kam bantale ka junubo ko ka samana kela alkiyama nyankandi woto kela kaburo nyankandi woto yalo nimmo ka cheating ke futu o kono eke mani te temu barako min nyanda jila woto al dingole baraka ni o tala ya hafo samba banda ke wodol ka sele ka nindingo soto ta kono to jeto futu o nyin kono jeto ite fon ni ibuka ya ise dingo kanude bari fon kalo nako nkema la spamo manyin dindingo balunde astaghfirullah se hako bondi bari yalon ka dula dole den kala fi jemala ninga jema wobe dula jamala kijof abmo jamala kuninda ni be sino man fe kam famle ya hadama dingel futu o kono ini kema le nyanta dimbayala duwa kungal tema atol be mura duwa kulu kilima bari ya farate ma ike ma tu bunko ne tata fea banta an wo futu woni kono ike ma na nita nata dingo soto jeto ike ma dam mala duwa manta lari wo dingo kande fea fanan na duwa be lari wo dingo kande alga sila cheating alga sila cheating alga sila cheating muso min be bulu be bulu nin a bantale man sun kuti akamani afo jana dante date wo ku nonsense to jana ndata oto bari ni mobe futuwal albe futu bumo kono albe be futuri nyoye ke wala mba muso mba ya bula jeto itata chiti na banda ale dingo soto futu wo nyin kono anu ke fango dingo lo nyinte de kema de bar kana jetande ini kema na la futu wala dua ala 100% ma manta lari ngal dingo kande atalatale nobe bantale mim fananda do dua kono yes idingo nyanta fi wilile nan foundation kendo la kono duwa kende bala nyante dingo chonkala atela nyanta murala bari ya farate maitata yen no chikana banda idingo be larding alla futu o kono yen no nim futu wala ndesa te wado ko dol bi jenka desandele ni nga sim fo kono mo dol bi jemil barata la fangale bita makale because munam anin dulale be nyamere mu yalon ko mbe horomo le tandila nkana fo bayri mo jamale kallamoy nyin cheating ko nte nga moje fanga ka cheating ka tande look ajibe na bantale boje yes bari ibe futu ko futu wala ike kema bula jeto e kata cheating na banda woto kela muso bula jeto e kata cheating na banda albe dimbala lew bar dim wodi nata ite fon min ka cheating ke hani mo meta kala mutande ite fon nyanta lon nay fam fere ko ntol futu tal sunna nim farala ala be duwa kanyele laftale pour ka dimbaya bari kewo dole fanam bari mbatude kewo ni musole ka kafu ka wulu bari kewo ni tebe kafu la nyoda de ka wulu futu obije kewo la ka inin kewo la ka nyoje kulloto la rankan atol de ka nyoje kewo la nyante te domorindi bari kewo ke domorindi kewo do fana ke domorindi na mbanta andi wo kewo kam yele me kono wo ke do kam yele me kono ka bori yelo la kono bala jato kono ete ya expect tonyalam o ke on yini mi futu wala dingo mu nyinti o mu tonyalete bar futu wala duwa anala sunno la farla ya fea fanan na junubo ba konole anu fea fanan na koso fanan ba konole alga sila cheatinna mbe sila la cheatinna la wala na kewo dol biye kabiri ni la musol be futuri e hene tata cheatinna e be cheatinna dulalto musol man sinoje musol dol fanan felti ni kemal be futola e tata cheatinna dulalto katun ko mun ha na be futola bari mato ngeen don samba duma telephone sex everywhere contact kol be kala pour aller tale ben duladolo ale ñoo yerenke jeto ale janja ñil larango hala ko min be fe nte ñin jamano sante jomol tale wala na kende ma soto koleyata ke cheatin la ate banna muso min ka cheatin ka ate banna bara kende ma soto le ka koleya yalla futuo fam ñin jamani futuo soneyata ñin jamani kano soneyata ñin jamani ka mo ini moy be nga soneyata ñin jamani muso le fata fan kolbe fatata bara be furi wala siata beti wo kende ma akamta lo be molle tema ñi mil ya sorantenting isiata ibemu mo furi mate fo senyul be wenye eta o kende ma no ma tema jama ba jandi ko sot ete ka takin ne breaking yebu sandi wuli mole pousser daji yol fekam pousser dole fenke jana fo futa jana wala na ñi jamano koleyande
kewo min buka cheating ka ala tentude muso min buka cheating ka ala tentude hana futa la fota nyawonya amuta woto amutaje muso min buka ta noci kana mbanta ke dingol domorindal woto muso min buka no mana mbanda dingol wulu won no kono niyo muso sifa soto ala tentu kewo mi yalon ka buke ding abukata noci kana mbanda ka sambayena kewo min buka ta no tala no fufe anin bantalan koliya ka sambane tay ini wo kewbije hana al potale ko mum ala domando ma woto al nyo sutor ala domando ma woto para be fair everywhere ni bor kesol be sanne be parela wandi musol fe jana bor kesol be sanne be parela wandi musol fe jana wandi musol fanambe wandi kewol no ngana jana adulal be tinyata wala yatna ni ngaje say musol fam ko to lafta kewol futu lambuke muta kasida musola ke futu say ni wobe kere wo kana mo ko tete ka fuko musol le ka kewol futu say hani an nge bulem futu say ko le la mata say mbati yem futu wala bije bari nunto an nyimbinal musoka kurwa da nan kewoy nyin jamano binal fatan to talla baluri mbara binal abina la temena hala ko be everywhere nyim bore keso mbo la tulaji an nga nyim bore keso la tuje nyim bore keso yesi wo nyama kana bore keso min ini ila muso time soto wato anywhere bari hala ko be fenyol fo ni la muso ni la sunkuto lambang ina time soto ay taraje wo nyama this is you bari te koy bo min ya jele ning ayatar 50% ikawole loke ni boro minga ke sambal 75% wo boro iba min na be sambal 75% but each and every muso ibe selela kan ibe jila to ron isan wo boro juri na be balo kono time min abe fenna kuntula je abe fenna sembo talala so dia expect min atrete bo boro min kan katuka min do ibe how age how many years ibo to scientific sangi jeluti amete nyanta wala balula woto niten I fututa etala muso nyanta ka how many years left spend futu wala age wala nyanta yebula ita futu lado to because abaje la komin ko jawo kay nun to ngalla min na futu bar saim fatu le ben fi fatima ta fulal be jan sai do ibarajla so nite boro min ay sexual tala enu ite nite lota e katala 20% e kallo le ka kudal 20% ite nata boro min wo ite samba 35% ka kudal nite ba kan iba kan yeji wodlante e kunduta san ajibe akamutale ila normal lo 20% nying wole mo ila highest ila maximum ti highest wo 20% oni ning atete ka boro mi ngake samba 35% sai ni nene mam boro soto andi ko ba trale pour ka lo 20% ita lo ibina la 19 woto 18% because ape samba kan nan dumale ba mo fere e ka boro keso le min ela sunkutol kamma ela musol kamma ela tuba musol kamma ela fenkol kamma bari dol min yalla ko nin tuba musol le benda tuba musol dum ko kala fle ya halaki kende ke laran kan so ni tama wo halaki no laran kan wo eta kullo no e ka flo ke jenda be kullo no bato mbat fo ngata borol san eta borol san tuba bo dum mujinol aka boy bulla at any time ete boro san e bo min kan amal la fika dingo soto e bala beta fa kan ye kuma bala ite tata ka borol san ko min lunkina kambandoje mi ya nenen direk ay tawo ya sa ete rajite ni la borol be la bun kono jeto wena ke ni kuyate abena moria can you imagine nyine be dendin na modol buluja nyine be niyo fo eko ha but tubabol fol ka useless look ete bu mo fingolati you are meant to be strong this is your nature it is strong talent but if nyinka nte fo wuluta le man strong bang strong di wala wuluta bar fanon wulindi fo recta kabri recta e boro keso duni ntol ba fo kan nyaar rek e ko ha somebody mo da handi fo tubabol fambu ka boro use ita sa tubabol ni mo fingola ntol bambam bata tubabol tile ba ke fanga man kan do man han tol fanga mi yalla ko na tan njang fanka so la jam ni enje yem fageta ñun tubabol fen ki ñun jeketolu du njangé ñun uniform ba katon de la police sol kan jetande police killing e ka police sabaleje e ka ye mo jelle arresal nyaatele mo la jang bo ndi mo mi yalla ko at least jaman police ndin killing sa arrest no because itol ka fitle bar police nani nyafita kan kamuta because mo e man life ande man bambang bina na ndia jelle police killing mo arrest jang sabala kana nani nyapi kan because killing buke arrest because ni fan frikasi ka boyle so ite bambantale bar muni at na bi man bambang e ka borota imeta fano le wulindila
ke wonyanta fan economy la e bu fani o fani ko yalan ku kilin fel min kan fa e katu fano wulinde katu fano wulinde ni tambita ka fel ko ni ngamba non te ngalo min bala kurto kono e katale ke kaccajan wala na ke jama bija be futu kono wo kewol kana jetande salon to sistandi ngol mil katra kacaka la sanelo ta ni la ni whatsapp group chat fur ngola ni la bunko no katanyo visit e fan ka e la kera kurto kono ngalo min bije kana son musol kasi alin kana son musol kasi yetambire ko hala kurto kono ngalo min bije ke jama bijam yalo ni min bela kurtol kono musu jamale yalo min bela kurtol kono bi tala musobe nganyano la musu jumale nyati lingola e tala musobe nganyano la musu jumale nyati lingola wo musoli yete ke mala kurto muso nyin ake mala kurto itala kurto kono musoli yo long e tala musobe nganyano la jumala kuola because ababla ko a frensol bafla ko ni na kurto kono ndangalo ni min bije e la muso ate nganyano la te nenno la nite nyo sabano yes. So tubabul wal benim borol minnal because fere tije ye kurawon la soto ikonon la warta ila dikol doyata woto la dikol warta bari mam bambang dol bije wal bambantal bar dol bije wal fanka jere komin to nyala nte sexta na problem wat say kanan ton mo fin kundale son ton ninga borol tan yela ni na bunkono muso musoro amo fin amo koy nana tan kon ka minga tel kamma e bere ke ya fala dak e sanjo masi e sanjo masi so memle kala first of all mbem fanne horomala kana songe tambi dawda woto musoli je dawda ya lon mol la fik musu doli ye bulol ne ko ante ngal mbi nene ni ya te nyoy ante ngal min babulu ko ndesan ila muso te respect ko soto nona ana ni man sem ka fam ate tata dawda fan tambi ya ite ke ma jandi te ka dunjen to le folo dun taji e ka wala so ke jama bi jam wali alon musu jama bijam wali al nan kema fon kana jeta mallala bar ngalo la ni na friend so dol bije e nyo soto le kendeke okay malef ka ke problem bar ngalo ne because no friend kari wandi ke no ma bebe wala bije ninga nyim foy ka kamfa al kamne kamfa e ko imman ku ke kute kan ni son tenge kamne kamfa e kamne kamfa bare mol la bula rek nga fo nyanda min fola bari ntol meta lo ngita man tol andi te fa lati te la ko ntene ni te man diamu bare ngam min fote ya lo ko somebody nen man diam de bari aka min fo le biye nto nyala nte ke ma mu chitin lalete woto ntela muso mu chitin lalete fe ala mati wala biye bari min biye wala be fola wala nanka kewol horoma miliya lonko wallahi isa kumo be fo la karola bar musuta bulo wulum la fo ko ngani kewala kurto ko non la min bije ngo kewo horoma nga kewo horoma mi ya lonko ase wuday mo sa pent anyhow bari ifangol bal noko tonya nyimbuka chitinke ngo kewo horoma nga muso mi ya lonko wallahi e na se fea ase fengo dol dum yale o fen dungol de ko ha ni muso ka ni a chesi ba soto lale ha ni muso ka ni a fengete ba soto lale ngo muso horoma ni a tray fo itata kanu ko fo woto ko le break a futuri ngo bandi e ko le break silo ko to ko ka fo ko ha nge kanu ngo muso horoma e signalo e sinkum bakam e nyanta fayda le soto la fay bari ite fani o wulindi kurtu o belto firing kurtu o belto firing juma be nganya no letela juma fani o cikan juma be nganya no letela bi jamani molu dale helebuta ita tambita musula fano wulndi o musol be silal terol kono la ka fo e kariya muta binam fala oton nin kari saleta nyokana bar nyine babulu ji amam bambang so ite ya expect le ko wo musoni ni woyete longa ila kurto kono long woyete ite ya woni mojele ketala ko kaja ite wala because ite dada de fanke jambaroti ye fantambe bari malo ko sunko tonyi wokela ko fo ala friends ole o friends ole wole ete ite camera wol kete jamunne wol ka fa nyin kew be pete arabe lokure way ite la kurto ko ne ka wala kaja yes ite kata tambika ni efango sanyo tika ye fango bad ebe tambika e ko nyina kurto ko ngalo ne mbije budite camera ko mi ke promote le wa tele la ko be kacha ka mo le bulu ku lokono ita molo because mano yela kurto lo fani wulindo mola I don't know lafta ka ni Suleiman Sankare lafta le pour que long ibe jumal ibe dole la bang fo benta fon la lafta le comment sante ibe dole la fo benta le ha Suleiman Sankare ibe benta la bang fo ibe dole so lafta ka nyina long ni everywhere ye muso la fano wulinde everywhere ebe ke wala fano wulinde ni ka o ke ibe futuring
e tole be tinyala ila futu te respect ko sotola abol nyama ate respect ko sotola ate respect ko sotola so ñine mun na problème oti ñine mun to la problème oti wala ya ni nga ñim fo sometimes e ka modo libira kan through this e mam bamba e manke kewoti e ka je ka ni amu en kam e fankale ko biyo ka tata na kullo botol le barade biya je firinde de melonde bar kula min be keren so mil ba ke kan wol ke fanje je mil ba ke kan wol ke fanje je ñine mo kuti mi yalan ko nyanta ñim bor keso fawol be tiñaro ke kan say ñim bor keso mo jamal be taka ñinna mo jamal ñin soto mo jamal ya garder etate la laran kuma to ya tara larin sponjol ko to jeto to kullaron ko to jeto o te tata dula do tata rofinde tabe larin o senna mi yalan ko wala mo energy tarawte e ko sa jero ko mañoro semmeñino fana biye yes sa jelo yalan toñal ngamera ni mo lamin sankare mlafta kallo no foy be dol la bam foy ben tel la fa ko non lafta le ki kewti ya fonye foy iben tel la bam foy dolam because e konyo okay ngamen tel be diam ka fine ku kilim bi lafta wala understand wala min sankare lafta wala understand yalan ku fulale bi ni bama mu fe alati ite mo lamin sankare and moli ya muta konyo kan feala wote tutu no le hakilo kono de because na be fokara ka be miran le bama lak feala jamano la so ngamre wole kamfa but I'm sorry na ntema fe bama feade because ibama ngalo ne aseke nyawonya ko mi meta silo tamolo wol kalon takobe damen atele nyantante karande ndemu dinni ngolete bara te mante karandi ndefelti nata ngate saban karan wala karola mbati karandi kan woto nata mante la ma dingol be la mo lo asambala ile yes bar ku kilim felente ngame ni ta fanam wuluta barako kono nin kende kono nin duwa kono walla ni ku kendoje kuma kan kendoje min kam wol sensitize e nyanta ka fulawol ba ding wrong dingo woto wrong spam a jolonta wrong wum kono wala ka kuma kan kendo ta ka mananka poto kono ka la kenot mo jella be jamili yalon ko bella moy kanyina ko citi nyanta bulale ni fututa jumalen against han moma against ba wrong dingo mi yalon ka produce ta haram wala kono wala kataka kum yalan setan da mamanta do ko setan e mol soto la mil wuluta la karoba kadun kenda kunda ka jebe lakati kadun ke atelamu kane jeten i sifa lam nyinti min ya lonko e ka setan na kuma kan wala sembentu ya ka alal kumo bondi woto ka kumo nati min ka kende ya kumo je katinya e sifa lam ni wuluta haramo kono ibe fantandila le bayr nin halako bo me fe kana made alal nabe kelo ning halako be mo fe aba fam firinnale a felenta aba fam firin kan ngale ne be fam firinnal ntete malade because nte be diam kan malon koy binal bari maje jiko fota woto yemin susu mbo wala fo kan bi do non ayema ndesan wala nan koy control tenim platform bulanola yale niya susu a garawtalde niya susu ni fe a susu a garawtal yes ni wuluta setan na maroko to agarawtal alaka mabe musolla wululu wala bar ngamera nyin Suleiman Sankare ta wululu setan mabe tala ate tunkan kabra tunkan akayus ka fa ko ta dulalto ye ala kumo je dada to kende yakumo atinya yes bar musu bentalla moy kanjang asute de ni badin na ka futu nyin kesi faye I hakilo tude ni terla ka nyin kesi falla ka fea banda ni afwe ka kamfa ni badin naka futu nyin kewo te la sista la kata futu nyin kewe ike ku ato de aya susule na ma susu abala la ba susu la fala la yes aba susu la je because halako felenti abuka tutu juna ni bama ni fama ya julodun aka fintil so ni ba ni fa ya julodun abe fintile because am fintila nyadire ni aja tariko be kuma kan hani tatal fom bama koko senchor den hani sanji tumala mine be niyola ya kuma kan mu aka kuma dawoda ngo man ni ngoli nyim fole e ko ni fen wula mo ye ba fa tun wula mo ni aje ke borle hani munna sake hani ibe niyola hani munna sake ne tun wula njo hakilo sabula bari nka kuma le foja mi ya longo aba badi ne mala woto ate asusuna ne woto nkela lasilo jiko lefo bara bon sungolon a bon sungo boto damate alon
hala ko ben feñola alñe suute kewol bi jana mili ya lonko isi faali bijele jama badu bar kilim felente ama muñano ha fantandi Suleiman Sankare bari ba ma nak afayam sore ntolle mu bi jama dindingol ti mil nyanta nyim fola itolla jamano ngamira kuluo siyatale num mol bu kafo ba technology em ma koy ntol binala la ngafo nte mo nyako no jibel but Sankare, I'm very sorry. I am very, very sorry. Nte malonde because Sankare ya ko nin Suleiman Sankare te ya ko nte nene malong nene na mandiamu amam bodula long ma bodula long meta na programo la janne bar Sankare nanan ayente neng mbadi alje jibere komin yen neng anu melon nene ni mandiam male bota dame malum bota dame kule bi jede ngela ala batu dulale made ila bato e kake dame to ngajele ma wole yedimi because nkamu ne foja nata mo bane wala hani nata mo la attack hani wonte mo manku toti muka mo attack nta nata mo dajam hani bar mbenna just dia mo la ala nga bor kesol tuje ala nga cheating tuje nga fealu tuje ni fututa e nyaalo la muso kan e la muso a nyaalo kan ala nga nyin tuje ala kana nolu cika ke dunna futu kono kuma kendele tambita nyina ba hani bar kabin ka cheating ko wolfo Poke feala ni tambita muso le ke bulo chodi la koy kalone mimbe la kurto kono ila muso te ka nganyano la because munam moli yenim feala long hani la muso ya kan ci kandida da kan jinde kay de ila ke ila ike man tolle naka ntolle ni katala wata jandita be dunde ntolle dunde je so ni te kawo kuma kan sifal fo kamoli sensitize moy finti wetenen for no reason kule bi jede songo balade so ni te mo motim yalon ko I wuluta wrong place le wato wrong spam wole te produced in wrong womb wonte ntala hajo tide e nyanta ila parents le blame la ni ka fair nte kanante blame de e kanante blame nimboto de nga continue so nyina mo problem to mi yalla ko nyanta katalal by all means ibe tala dawoda ini la dignity ni la respect ye finti modi je horoma bara wo musu itambitala wo ya bulo chodi la woto musu ya jere ka me muta kuti because munam ite wo muso ye telonne mira kullo botol siti nyalo wal kafir nyalo wo muso etalan fonde nito nyalo fon fane ayelon so na ayelon apanda so nito fana na muso na take moti mi ya lon ko aka kelo kala futu wole wota na la ala partner abukala fi muso le mermer la kewbala woto wo muso min ne mermer tete bala nani wota ta songa dum lunkini ita min belore te kewo ito balon dalde comme ko ini namusu ini mol ka songa le bar ni musu do na te songa no la ate sonno mo kana fonka le ko ni musu do te songa no la because ngalo ne ate kay ena kanyanta ko kili ya dam wala bari telbe futu ko bar ko ku benda balo kay ena te be wala na ali abu ko le soto aka ke wala ana ni man ke cheating lati alhamdulillah ala tento kuran wala mati ni man ke cheating lati kuran ala tento because ni mu cheating lati mu kuran wala ti tabula no la ni mu cheating lati ita bulano la kuran wala mo ni man ki mot min honest ita bulano la kuran wala mo bari sunguti akambania wo ka banno la at any time bar futu mo bu kala fi woye ba o mu futu follow te ka duwala ke futu la bawte wo dulanto nak wol mu tenten ko ti fo faw wo mu tenten ko ti de fo faw so ni mu cheating lati futu wo kono problem wonata de anu ni la partner mu cheating lati problem wonata de because iko mal la fi ne buka la fi wo mu tonyat bar min lafita wo lafital hani mun sake wo lafital so nata mu moti min kala fi cheating abela futu ko problem wala moti so mbe mun kala mba traba all means na nyim musol cheating fa mu jama ba be ka soto non katumuno eni la wife nan be bun ko ila wife ko ite buka ku kala woto ila wife ite ko ite la wife man sound woto man cool no baake e ko te be fintla ke o do be fintita la futu ko katumuno e ko ila wife man cool no baake a wo be borinde bun ko le ban me programme do sambala na jam musol miran ko ke fambula e ka ke bata e fambula e balol bata ba ya ta tending e buka train e buke balo dada e ke ma fana attractif ila karola e fambula o nyama tem budu ko nyama tenting o ka kenya din wala na titin ka bonam far nyin ke futu do lakati dabi ku jamale lakati tending because no e de be la futu o kono e ke fambula o nyam param inyomol be pantawol be sexy wol ke fon topoto mbadi yifana e katina le ke ma nyaka bo modo la banda ko bi jele mo jamal bita kan turu dis
mo jama bal bi jele bitakan through this yes ke jama bal bi jele bitakan through this ke mali e bulo ela ke ela musoli e bulo bla boy be funuru mo bun kono je wonyame man finti te fanse bal bi la wallahi go men ndana memoruna numo inshallah mo gala kaja si fare ngalo ila freno si standing wala ala friend sol mi ala ko balol bala alena bari nimbe ni program si fare buka son kasia because me asia ba fla kanya ba jele na nya ba fla ngam ni yoga somebody len program sianto le kam somebody yoga len program ngam sianto le kam ala asia don bi je buka son program sianto ka ajibe biya be mun na tana because na yin na tana jang wo ntala mo khay ntama nyana insiala because na ajaba danga na Angleterre ngol buka Angleterre ngol buka sanga na program ya italiano nente ka dame ngaba so ni nabi mbasa wala na alkana wo thank you very much ala barka ba mbe dan na le jal badi malam de dangar love you all